Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, "Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan." Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma di hita saluhutna. Tapungka ma parmingguonta di bagasan manogot on, martangiang na hohom ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 22, ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Tung ise ma donganku di angka banua ginjang, jala dungkon di ho, ndang adong dihalomohon rohangku di tano on, nang pe merus sibukku dohot rohangku, sai Debata do partanobatoan ni rohangku, jala parjambaranku saleleng-lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, hupangido hami tu Ho, sai lehon ma Tondim na badia i tu bagasan rohanami. Sai paian di bagasan hami asi ni roham dohot hatigoran, na pinatupa ni Anakmu, Jesus Tuhannami. Sai ramoti hami di hamamasa ni pangunjunan. Pargogoi ma hami mangalaho lomo ni roham, asa lam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenanmu di hami. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. ma patik ni Debata di Minggu 15 dung Trinitatis on, i ma sian patik patoluhon dohot lapatanna. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai na hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Tia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolonnolon, manang marujarujaran na roa, manang mangansi marhite goar ni Debata. Ai di na tarsosak dohot tangiang dohot pujipujian do sidohonon goar ni Debata. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikMi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na di banua ginjang jala na bonar, parasi jala partarup ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i, sai sesa ma sude dosanami. Ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i, pasonang jala apuli ma hami angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatonta do Ibana mabugang. Ampe tu Ibana pinsangpinsang, parhitean ni hasonanganta. Jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. ni Debata, turpuk epistel di Minggu 15 dung Trinitatis on, i ma sian Poda 1 ayat 29 sahat tu 33. Marganti sorin ma hita manjahasa. Ala naung hinagigihon nasida parbinotoan, jala ndang dipillit biar mida Jahowa. Jala ndang boi dioloi panuturionku, jala ndang dipengkon sandok pinsangpinsangku. Jadi ingkon panganonnasida parbue ni dalannasida, jala habutongkononna sangkapsangkap ni rohana sandiri. Ai panundalion ni halak na oto laos mamunu nasida, jala hapedemon ni halak na bodo laos mangago nasida. Alai manang ise na tumangihon Ahu, marsonangsonang ma ibana maringanan, jala sonang rohana maradophon hagodoron dohot dea. I ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 15 dung Trinitatis, 12 September 2021. Ibadah Minggu HKBP Rawamangun. Sada. Minggu tanggal 5 September 2021, nunga dimulai parmingguan di hurianta secara tatap muka dohot live streaming. I ma pukul 10, 13 dohot pukul 16.30 WIB. Sude parmingguan i didohoti holan 230 halak. Jala wajib mengikuti protokol kesehatan, ruas na boi mandohoti parmingguan i ma naung manjalo vaksin na paduahon. Dua. Parmingguan sadari on, Minggu 12 September 2021, pukul 10 WIB, holan didohoti angka ruas na mamboan dakdanak dakdanak laho manjalo pandidian na badia. Tolu, parmingguan mulai 19 September 2021, dipatupa mulai pukul 6, 10, 13, dohot 16.30 WIB. Sude parmingguan di gereja hot do disiarhon secara live streaming sesuai dohot protokol kesehatan. Pemakaian gereja dohot Timotius manang Lukas. Martumpol dohot pamasumasuon naung didaftarhon boi dipatupa di gereja, jala na mandohoti 50 halak, 25 halak sian paranak, jala 25 halak sian parboru. Gedung Timotius 50 halak, Lukas 20 halak. Sude na mandohoti ingkon didaftarhon goarna jala ingkon tes antigen. Partangiangan wijk. Hari Rabu, 18 September 2021, pukul 19 WIB, patupaon ni hurianta do partangiangan wijk marhite live streaming sian gereja. Sude ruas ni hurianta asa mandohoti partangiangan i di jabunta be. Pandidian na badia. Minggu sadari on, 12 September 2021, di parmingguan pukul 10 WIB, patupaonta do pandidian na badia tu angka dakdanak godangna 18 halak, 14 baoa dohot opat boruboru. Manghatindanghon haporseaon. Minggu sadari on, 12 September 2021, di parmingguan pukul 16.30 WIB, patupaon do manghatindanghon haporseaon tu dua halak parguru malua tahun 2020-2021. Pendaftaran pelajar sidi reguler periode 2021-2022. Gereja nunga mambuka pendaftaran pelajar sidi reguler tahun ajaran 2021-2022, dohot syarat songon na tarsurat di warta jemaat. Pendaftaran di kantor sekretariat gereja dan ditutup tanggal 3 Oktober 2021. Pembukaan pembelajaran pelajar sidi dipatupa ari Sabtu 9 Oktober 2021 pukul 16 WIB di gereja rap dohot natoras. Pelean tu bencana alam. Di ari Sabtu, Minggu dohot Senin, tanggal 15 sahat tu 16 Agustus 2021, ro do bencana alam banjir di opat daerah pelayanan HKBP Distrik 13 Asahan, Labuan Batu. Jala sega do angka hauma ni 810 KK anggota jemaat HKBP, hona rondam do jabu 45 KK. Hombar tusi, Minggu sadari on, 12 September 2021, di sude parmingguan, patupaonta ma papungu pelean kantong kedua, laho mangurupi angka donganta na hona bencana alam i. Tatangiangkon jala taurupi ma angka donganta na hona bencana i, asa boi meringankan sitaonon nasida. Pelaksanaan vaksin. Kamis, 30 September 2021, pukul 9 WIB, Huria HKBP Rawamangun naeng patupahon vaksin tu angka ruas HKBP Rawamangun dohot warga sekitar. Maringanan di gereja. Ia vaksin na naeng dilehon i ma AstraZeneca tu angka na marumur 18 sahat tu 59 taon, dohot vaksin Sinovac tu angka na marumur 12 sahat tu 17 taon, dohot ibu hamil. Ruas na naeng mandohoti vaksin asa mendaftar marhite link di formulir pendaftaran vaksinasi HKBP Rawamangun, jala diboan ma fotokopi KTP tu angka na marumur 18 sahat tu 59 taon, KTP anak dohot KK tu angka na marumur 12 sahat tu 17 taon. Penerimaan guru sekolah minggu. Gerejanta HKBP Rawamangun membuka pendaftaran penerimaan guru sekolah minggu dohot persyaratan na tarsurat di harotas tingting. Penerimaan dibuka sahat tu tanggal 30 September 2021. Informasi lebih lanjut, boi ma menghubungi sekretariat. Bulan Diakonia. Bulan September 2021 on, i ma bulan diakonia. Di sude parmingguon, dung simpul manjaha tingting, Dewan Diakoni pasahathon sosialisasi taringot tu bulan diakonia. Tingting naeng marbagas. Tingting parjolo. Sada. Naeng manjalo pasupasu parbagason, i ma Dokter Ramli Saibun Hasudungan Simanjuntak, ruas ni HKBP Rawamangun, Wijk Utan Kayu, Kayu Manis, anak ni amanta Binahar Simanjuntak, tubu ni inanta Nurbaya boru Butarbutar, dohot oroanna. Dokter Eria Zaitun Anjeli Roida Ayu boru Panjaitan. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wijk Kelapa Gading, boru ni amanta Durakim, tubu ni inanta Mastiri. Pamasumasuon ari Sabtu 25 September 2021, pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Dua. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Nikodemus Ravelino Simarmata. Ruas ni HKBP Rawamangun Wijk Kelapa Gading, anak ni amanta Gempar Lotfi Satma Simarmata, tubu ni inanta Elis Anita Gisel boru Lubis, dohot oroanna. Awardia Lidia Ulijaya Rajagukguk, ruas ni HKBP Tebet, boru ni amanta Humala Kartawijaya Rajagukguk, tubu ni inanta Tetti boru Silaban. Pamasumasuon ari Jumat, 24 September 2021, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Erik Andika Sianipar. Ruas ni HKBP Resort Jatiwaringin, anak ni amanta Toni Sianipar na hinan, tubu ni inanta Evelyn Magdalena boru Sinaga dohot oroanna. Anggi Rosa boru Tampubolon, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wijk Utan Kayu, Kayu Manis, boru ni amanta Victor Leonard Parsaoran Tampubolon na hinan, tubu ni inanta Sintua Rosida boru Siregar. Pamasumasuon ari Sabtu, 18 September 2021 di Gereja HKBP Resort Jatiwaringin. Dipasupasu Tuhanta ma parsaripeon nasida gabe parsaripeon na denggan. Na monding. Sada. Di ari Rabu 8 September 2021, nunga jumolo monding sahalak dakdanak baoa ruas ni hurianta, Unedo Gabriel Agustin Sinaga, umur 13 taon. Anak ni amanta Justan Sinaga, tubu ni inanta Rita Lovino Timerli boru Pandiangan. Alamat, Jalan Benda Jaya Timur 1, nomor 18, Blok P, Duren Sawit, Jakarta Timur, Wijk Duren Sawit. Tu udean, ari Rabu, 8 September 2021 di TPU Pondok Kelapa. Dua. Ari Minggu sadari on, 12 September 2021, nunga jumolo monding sahalak ama, ruas ni hurianta, Sintua Crosbin Siahaan, umur 69 taon, hinabaluhon ni inanta Olopan Mardiana boru Batubara. Alamat, Jalan Swadaya Raya, Blok B, nomor 16, Duren Sawit, Jakarta Timur, Wijk Duren Sawit. Tuhanta ma mangalehon gogo dohot apul-apul tu keluarga na ditinggalhon. Pelean dohot angka udut ni boa-boa di boa-boa tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta, bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Shalom. Salam sejahtera bagi kita semua. Segala puji dan syukur bagi Tuhan yang telah memberikan kepada kita kesehatan dan kesempatan untuk dapat mengikuti ibadah di tengah kondisi pandemi COVID-19 hari ini. Saat ini gereja menyelenggarakan kegiatan ibadah secara live streaming dan tatap muka dengan menerapkan protokol kesehatan. Yang kami hormati pimpinan Gereja HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Resort Baner Siburian, Amang Inang Pendeta Fungsionaris, Amang Inang Parhalado, dan Amang Inang Ruas HKBP Rawamangun, naposo bulung dan anak-anak kami Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Bulan September merupakan salah satu program pelayanan gereja melalui Dewan Diakonia. Pelayanan diakonia merupakan pelayanan kasih dan kepedulian kepada sesama yang membutuhkan. Salah satu program Dewan Diakonia pada bulan September adalah persembahan atau pandurungan diakonia melalui amplop khusus yang disediakan di gereja dan telah didistribusikan melalui Sintua Week. Dan persembahan pandurungan diakonia ini akan dikumpulkan pada tanggal 26 September 2021 di setiap jam ibadah. Jemaat juga dapat menyampaikan persembahan atau pandurungan tersebut melalui transfer ke rekening Huria HKBP Rawamangun. Berikut kami sampaikan program pelayanan Dewan Diakonia bersama empat seksi, yaitu seksi kemasyarakatan. Dalam rangka menjaga keharmonisan hubungan antar umat beragama, khususnya di lingkungan gereja dan Sinantam, gereja ikut bertoleransi melalui pemberian sembako dalam perayaan Idul Fitri dan pemberian tiga ekor kambing dalam perayaan Idul Adha. Seksi kesehatan. Selama masa pandemi, seksi kesehatan telah menyelenggarakan webinar melalui Zoom dengan pembicara Dr. Moses Leo Juniardi Silaban mengenai dampak COVID-19 di tengah-tengah kita. Seksi pendidikan. Gereja telah memberikan bantuan pendidikan kepada siswa SD, SMP, dan SMA untuk semester 1. Adapun untuk bantuan pendidikan semester kedua akan dilaksanakan pada tanggal 16 September 2021. Walaupun bantuan pendidikan yang diberikan tidak sebesar tahun-tahun sebelumnya, namun perhatian yang diberikan oleh gereja dapat bermanfaat bagi yang menerimanya. Seksi diakoni sosial. Sebagai program ujung tombak dari pelayanan gereja melalui Dewan Diakonia, seksi diakoni sosial mempunyai program mengunjungi jemaat yang sakit, baik di rumah sakit maupun di rumah. Pada saat ini, dalam masa pandemi, kami tidak dapat berkunjung karena situasi yang tidak mengizinkan. Kedua, bersama-sama dengan Huria melalui program penghiburan dan melayat kepada keluarga yang berduka. Tujuannya agar keluarga yang berduka tidak larut dalam kesedihan. Dalam hal ini, Huria memberikan uang duka sebagai ganti krans bunga melalui diakoni sosial sebesar 3.500.000 rupiah. Ketiga, melakukan kunjungan kasih kepada ruas HKBP Rawamangun yang sudah tidak dapat lagi datang beribadah dikarenakan sakit menahun atau sudah lanjut usia, serta merayakan Natal bersama ina ama na mabalu, na sudah gogo, dan anak yatim piatu dalam bulan Desember. Sebagai tanda sukacita kami, di sini Huria memberikan tanda kasih berupa uang sipalas roha untuk kepada ina ama na mabalu dan anak yatim piatu. Pelaksanaan kegiatan ini memang diperlukan dana sebesar 400 juta rupiah. Poti Parasian. Melalui Poti Parasian terdapat di depan pintu masuk gereja, Seksi Diakoni Sosial telah melakukan begitu banyak kegiatan kepada ruas HKBP Rawamangun, baik dalam bantuan pengobatan maupun membantu usaha kecil, dan juga memberikan bantuan sosial kepada ruas yang terpapar dan terdampak pandemi COVID-19. Untuk itu, kami menggugah ruas untuk tidak bosan-bosannya mengisi Poti Parasian untuk membantu pelayanan gereja. Demikian sekilas pemaparan kegiatan pelayanan Dewan Diakonia Gereja HKBP Rawamangun. Besar harapan kami kiranya amang inang naposo bulung dapat mendukung pelayanan kami, karena tanpa dukungan dan doa, pelayanan kami tidak ada artinya. Marilah kita membawa persembahan ini dengan sukacita, seperti tertulis dalam kitab Amsal 22 ayat 9, "Orang yang baik hati akan diberkati, karena ia membagi rezekinya dengan orang yang berkekurangan." Atau dalam bahasa Batak di dalam Poda 22 ayat 9, "Halak na lambok marpanaili dapotan na pasupasu, ai dilehon do sian idana tu halak na pogos." Mauliate, Tuhan memberkati. Horas. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom ma di hita saluhutna. Selamat pagi. Kok tidak semangat ini? Selamat pagi semua. Baik orang tua yang membawa anaknya di bagasan pandidion na badia. Turpuk jamita di hita, i ma sian Markus 8 ayat 31 sahat tu ayat 38. Tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta. Jadi, dipungka ma mangajari nasida, ia Anak ni jolma i, ingkon godang do sitaononna, ingkon bolongkonon ni angka sintua dohot malim, dohot siboto surat do ibana, laos pusaonna do, dung i mulak mangolu do di ari patoluhon. Patar do dipaboa hata i, alai diarahon si Petrus ma ibana, disolsoli ma ibana. Alai humusor ma anggo ibana, dipanotnoti ma angka siseanna i, dipinsang ma si Petrus, ninna ma: Laho ma nebo bolis sian lambungkon, ai ndang na diparrohahon ho na Debata, angka na di jolma do. Laos dijou ma natorop i rap dohot siseanna, didok ma tu nasida: Nasa na giot mangihuthon ahu, disoadahon ma dirina, dituhuk ma silang na tu ibana i, siihuthon ma Ahu. Ai na naeng paluahon hosana mangagohonsa do, alai na agoan hosa ala ni Ahu dohot ala ni barita na uli i, i do paluahonsa. Ai aha ma antong gunana di jolma nang liat portibi on diomo, anggo mago do hosana? Ai aha do na tarlehon jolma baen tobus ni hosana? Asa molo adong na maila ala ni Ahu manang ala ni hatangki pe, maradophon bangso pangalangkup jala pardosa on, laos maila do Anak ni jolma i sogot mangkatindangkon i di na ro Ibana di bagasan hasangapon ni Amana rap dohot surusuruan angka na badia i. I do ianggo sahatna. Hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, hea do taingot ende ni Kidung Jemaat nomor 375. Saya mau ikut Yesus, saya mau ikut Yesus, kata-katanya, sampai selama-lamanya, meskipun menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama. Kata-kata itu, Inang. Meskipun saya susah, ya, walaupun dinyanyikan dalam lagu, meskipun saya susah, tapi kalimatnya menderita dalam dunia. Banyak perkataan orang-orang, ah, loja nai hita mandohoti Kristus on, molo tung do hita menderita. Kenapa saya mau ikut Yesus kalau saya harus menderita? Menderita di sini bukan menderita kita karena susah. Kalau kita punya acara warta jemaat, di situ ada uraian khotbah. Kebetulan saya yang menulis minggu ini. Memang kita bertanggung jawab dengan apa yang kita lakukan. Kita menderita bukan karena kita harus menjadi susah. Menderita untuk mengungkapkan, untuk menginjil, untuk memberitakan siapa Kristus sebenarnya, untuk kita dipermuliakan dan mendapatkan kehidupan yang kekal. Jadi kita harus punya keputusan. Saat hita mambuat haputusan i, adong do disi resiko yang kita hadapi. Apakah resikonya berat atau ringan? Tetapi tetap kita harus punya keputusan, saya mau ikut Yesus. Ya. Kalaupun susah menderita di dunia, itu bukan sekedar nyanyian, tetapi pengakuan. Pengakuan di hita bahwa memang sebagai orang Kristen, kita harus bermarturia. Kan saya sudah sering katakan, dalam hidup orang Kristen ada tritugas yang tidak bisa ditawar. Na parjolo marturia, itulah memberitakan firman Tuhan. Na paduahon koinonia, marsaor dohot Debata, bersekutu dengan Tuhan. Ketiga, diakonia, nangkin nunga jongjong ketua dewan diakonia. Tidak bisa dipisahkan na tolu on sebagai orang Kristen. Alai ala ingananta nuaeng di HKBP Rawamangun, kita bermarturia, berkoinonia, berdiakonia parjolo tu HKBP Rawamangun dohot sesama seluruh jemaat 2.700 KK. Marturia mambaritahon hata ni Debata ndang ingkon sian langgatan on, ndang ingkon sian jamita. Alai boi do sian pangkataion, pelayanan, pambahenan. Kita tidak bisa membantu dia dengan uang, bisa dengan tenaga. Kita tidak bisa berdiakonia dengan tenaga. Tabaen ma hepengta. Tidak bisa semuanya. Tidak punya tenaga, tidak punya uang. Kita bantu dia dengan doa. Banyak cara berdiakonia. Banyak cara bermarturia. Banyak cara berkoinonia. Coba ma jo pikiri hamu. Sae do ninna rohamuna marsaor dohot Debata holan sahali saminggu di gareja on? Saya akan merasa sedih kalau kalian jawab iya. Marsaor dohot Debata ingkon ganup tingki. Naeng mangan martangiang, naeng borhat karejo martangiang, mulak tu jabu martangiang, mauliate nga didongani. Naeng modom martangiang, dung sian podoman martangiang. Kita tidak pakai waktu, ndang adong lima waktu. Kapan saja, di mana saja, siap. Tuhan akan mendengar. Karena apa? Lagu juga yang mengatakan, Allah mengerti, Allah peduli. Segala persoalan yang kita hadapi. Ise hita na di ruangan on sude, baik na di ginjang, na di toru? Siapa kita yang tidak pernah punya masalah? Saya mau tanya dulu. Kalau ada di antara kita hidupnya tidak punya masalah, ndang holan dua jempol, opat jempol ni Pak pe hubaen ma. Tidak, semua kita punya pergumulan. Semua kita punya permasalahan. Tetapi Tuhan katakan, itulah yang harus kita pikul. Molo ndang mangolu hita di bagasan Tuhan i, holan saotik ro parungkilon nga pintor mandele, bunuh diri. Ala ni putus asa. Ala ni pagodangku utang ndang boi digarar, bunuh diri. Jangan. Itu yang mau diingatkan di bagasan turpuk on. I do alana muruk do Tuhan i tu si Petrus. Laho ma nian ho, bolis. Mangkatai Jesus di jolo ni angka ahli-ahli Taurat dohot halak Parisi. Naeng pabotohon tu nasida bahwa kuasa Tuhan, apa yang sudah diucapkan Tuhan, tidak dapat diterka-terka dan ditafsirkan oleh pikiran sendiri. Ini yang kedua kali dalam Injil Yesus marah. Benar-benar marah. Marah na parjolo di tingki pekarangan Bait Allah dipakai untuk partiga-tiga berbisnis di hari Minggu. Di hari ke gereja. On muse, Injil Markus. Patuduhon na muruk do Jesus. Ai ndang diantusi, ndang ditanda si Petrus hape Jesus guruna. On ma salah satu contoh di hita. Misalnya ada satu orang guru sudah digurukan menjadi pemimpin di hita. Hape holan tamatan SMA, alai ala ni godang ni pengalaman ni ibana, ala ni karisma ni ibana, dipilih ibana gabe pemimpin. Hape anak buahna S3. Ingkon songon na dibaen si Petrus on do. Sahalak pimpinan naung tarpilih i, Tuhan mau mengatakan, sama seperti khotbah atau epistel tadi dari Job, belajar untuk memakai telinga, mendengar hal-hal yang baik. Ai hatop hian do tong pinggolta molo mambege angka na roa i. Molo adong na roa di ahu nuaeng on, ndang sae dope kebaktian on. Nga sahat tu Tangerang, nga sahat tusan, tu Lampung, tu Jambi, nga sahat tu Sumatera. Pandita Boru Regar songon on, nga sahat be hape kebaktian so sae dope, so selesai. Hatop hian do tangan on mamijit. Jaga jari-jarimu. Karena jari-jarimu bisa kau pakai untuk marturia. Kirimkan hal-hal yang benar. Jangan berita yang buruk dan hoaks. Karena apa? Sejelek apapun sifat hita, ada Tuhan yang menegur dan menghakimi kita. Kita tidak punya hak saling menghakimi. Karena apa? Kita sama-sama orang berdosa. Orang yang mau mengikut Yesus harus siap menempuh perjalanan penderitaan. I do alana sai jotjot do angka parhalado bersaksi. Kesaksiannya ada dua versi. Baru imana diangkat menjadi calon sintua, tor didokkon ma, "Eh, tahe, baru pe nilean roha gabe calon sintua, na godangan persoalan ngolu ni keluargangki. Tole mundur ma ahu." Ndang i alusna. Justru semakin kita dekat dengan Tuhan, semakin banyak tantangan dan ujian yang harus kita lalui. Mungkin juga para pemusik-pemusik ini juga mempunyai tantangan seperti itu. Mungkin ada yang mencemooh, "Percuma kau pemusik gereja, tapi kelakuanmu begini. Percuma kau pendeta marjamita, tapi anakmu tak bisa kau aturkan. Percuma kau parhalado, tapi anakmu songon on, songon on, songon on." Jolma i na maloan manguhumi, ate. Sekarang saya tanya, saya seorang pendeta atau ada sintua. Kalau anaknya lari dari apa yang diharapkan, apa kalian harus menghakimi kami orang tuanya? Molo hamu ma jo. Molo adong sian ianakhonmuna angka na lari tu dia, tu dia. Apakah saya harus mengatakan, "I ma kan? Ndang hasea i natorasna, songon on dakdanak"? Tidak. Saya ingatkan hita na di gereja nang di bagasta be. Molo tung adong angka na masa di tonga-tonga ni keluargata, jangan kita ikut menghakimi dia. Justru kita harus menolong dia dan mendoakan dia. Sebagai orang tua pasti menangis kalau ada hal-hal yang tidak baik terjadi kepada anak-anaknya. Alai na jagoan hita da bah. Tuan i ma. Asa tor maila ibana, asa unang jengjeng, asa unang ginjang rohana. Jangan. Karena Tuhan punya cara tersendiri menegur kita masing-masing. Kembali ma tu hita, sitolu tugas nangkaning i. Apakah kita sudah bermarturia? Apakah kita suami di sini yang hadir, suami-suami? Hai para suami, saya ingatkan. Anda sebagai kepala rumah tangga, sebagai imam. Ise do hamu dison na so hea manoguhon angka inanta dohot ianakhonmuna martangiang? Molo adong dope, satu kata buat kalian, bertobatlah. Kalau udah dibilang kepala rumah tangga, suami, dia sebagai imam di rumah. Paling tidak kalau disuruh doa makan, unang be didokkon, "Ho ma, ho ma." Songon partangiangan i, ya, kebaktian wake. Nga ra dia tong, tinggal ma martangiang sian parjabu. Sude ruas nga unduk. Hape ia suami istri on sedang mengover-overan. "Ho ma, ho ma, ho ma, ho ma." Gabe na martangiang i, buka ma simalolongna, dibereng ma halak i mengover-over. Huhut martangiang ibana, "Tuhan, ala ndang olo inanta martangiang ba, toe ma martangiang ma hita," inna. Ndang sisongon i. Kepala rumah tangga, satu yang mau saya katakan, jangan pernah menolak berdoa untuk keluargamu. Jangan pernah menolak mendoakan anak-anakmu. Anak yang sudah baik terus kita doakan supaya tidak berubah kebaikannya. Anak yang nakal, yang keras kepala, yang lawan orang tua, kita doakan supaya dilembutkan Tuhan hatinya. Anak yang tidak menyayangi orang tua, yang tidak menghargai orang tuanya, tetap kita doakan. Itu marturia, bergelut di dalam doa. Karena kalau kita memakai tindakan kita sendiri, mungkin belum tentu kita berhasil. Tapi jangan katakan bahwa mengikut Tuhan, saya harus menempuh perjalanan penderitaan. Itu penderitaan yang berbeda dari yang kita. Jadi kita sering menderita karena perbuatan kita sendiri. Bagaimana, pernahkah kita menghadapi gereja-gereja, au pandita resort di Tangerang sebelum di sini? Tanggal 27 Maret saya diojakhon jadi pendeta resort di HKBP Kutabumi Tangerang. Tanggal 30 Maret, salah satu pagaran gereja HKBP Resort Kutabumi ditutup. Tidak boleh dipakai untuk bergereja. Alani fanatik ni sekeliling. Boha do pikiranmuna manghadopi on? Molo taalo dohot kekuatan, talu do hita. Alai sai martangiang, martangiang, martangiang. Sahat ma tu tahun kedua. Sedikit demi sedikit dibina hubungan yang baik. Boi ma mulak. Boi ma dipake gareja on muse sahat tu saonari. Itu bukan karena kekuatan manusia. Itu karena kekuatan doa-doa kita. Sama halnya di sini. Kalaupun kita harus menempuh perjalanan penderitaan, di sini Tuhan Yesus tidak berusaha untuk memikat orang dengan menawarkan jalan yang mudah, tapi justru berusaha supaya kita siap dalam menghadapi segala tantangan, membangkitkan semangat yang sedang tidur dengan menawarkan jalan yang lebih tinggi dan lebih sulit. Yesus datang untuk membuat hidup menjadi mudah, melainkan untuk membentuk manusia yang mulia. Kan sipata do hita molo melayani, yang kita harapkan itu pujian. Molo partangiang pe hita songon i do. Diatur ma, dicatat do tangiangna. Dung i, annon hamu martangiang amang, olo, rade do au martangiang. Songon i martangiang ma ibana, suarana agak dipabongor, agak diparasing-asingkon ma. Ale Tuhan Debata. Sude, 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 didokkon ma. Di ma dua ginjang do ini. Dung amen, tor dihusiphon ibana ma tu donganna. Boha do nangkin tangiangki, jago do. Hal ini tidak boleh terjadi buat kita. Karena Tuhan menginginkan kita seperti anak-anak yang sekarang mau dibaptis. Saya katakan kepada orang tua waktu marguru, kita semua tahu, saat bayi menangis, apa yang harus kita lakukan? Apakah dia haus? Apakah dia lapar? Apakah dia basah? Apakah dia BAB? Apakah ada serangga yang menggigitnya? Apakah dia ngantuk? Banyak. Tapi dari sekian alasan, orang tua tahu apa yang harus diberikan kepada anaknya. Seperti itulah kita kepada Tuhan. Sekalipun kita sudah menjadi orang tua, kita harus mengatakan bahwa segala kebutuhan hidup saya, segala perjalanan hidup saya, semuanya ada di tangan Tuhan. Biar Tuhan yang mengatur. Di sini kita mau melihat fakta bahwa Yesus tidak pernah memanggil orang untuk melakukan sesuatu atau menghadapi apa pun yang ia sendiri tidak sanggup. Itulah yang dikatakan 1 Korintus 10 ayat 13. Seberat apa pun masalah yang kau hadapi, itu tidak akan melebihi kemampuanmu. Kalau Tuhan sudah katakan itu, boasa ma ingkon mabiar hita bermarturia? Boasa ma ingkon mabiar hita mengikut Yesus? Hamu angka dongan, Allah memberikan kita hidup, bukan hidup itu untuk disimpan. Tetapi hidup itu harus dipakai. Dipakai untuk lebih mengenal Tuhan. Karena yang paling hakiki di bagasan ngolu on, saat kita mengambil resiko dan mempergunakan untuk kehidupan yang sebaik-baiknya. Kalau kita katakan hidup ini meletihkan, melelahkan, tetapi itulah jalan menuju kebahagiaan, jalan menuju Allah. Saya katakan, au, hamu, sude, hita, tidak ada yang tidak pernah menderita. Tidak ada yang tidak pernah menangis. Tapi ingatlah, itu hanya perjalanan hidup kita. Siapa yang bertahan di dalam iman, percaya kepada tuntunan tangan Tuhan, sai merasa do hita holan Ibana do na mangaramoti hita. Holan Debata do na mangalinggomi hita. Holan Debata do na mangalehon na patut jaloonta. Satu hal yang harus kita lakukan, kita akan selalu bersyukur. Jangan katakan, "Ah, nggak ada Tuhan itu. Boasa ma ingkon songon on ngoluku, songon on, songon on," tidak. Hidup ini tidak ada yang kebetulan. Yang ada adalah kebenaran. Tardidi nuaeng, kebetulan COVID sudah agak reda, tidak, memang sudah diatur Tuhan. Kenapa harus di usia 10 tahun? Kenapa harus di usia 14 tahun? Anakhonku manjalo pandidion, itu ada jawabannya. Jadi jawabannya sederhana, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Semuanya ada waktunya dan terindah. Tidak ada orang yang berharap dapat ikut menikmati kesuksesan bila ia sendiri menolak diperhadapkan dengan dunia yang sulit. Ya. Nuaeng posisi ni dunia kita sedang prihatin dengan pandemi COVID. Sude do hita di bagasan biar. Sude do hita di bagasan kuatir. Alai marhite-hite turpuk on, kita diajak bahwa kini kekristenan sedang diperhadapkan dengan dunia yang sulit dan bersifat memusuhi. Jika dalam keadaan seperti ini, maila hita patuduhon na halak Kristen hita? Molo mabiar hita patuduhon tu angka halak bahwa hita siihuthon Kristus, unang be hita berharap. Unang be hita marpanghirimon manjalo inganan yang terhormat di harajaon ni Debata. Marhite turpuk jamita sadari on, naeng dipaingot do tu hita agar tetap kita mengikut Yesus apa pun yang terjadi. Menyangkal diri. Menyangkal diri artinya menghilangkan rasa ego di dalam hidup kita. Menyangkal diri berarti kita mau berkorban, mau mengorbankan hak dan milik sendiri yang kita persembahkan untuk Tuhan. Molo nangkin diakonia nunga mangkatai bahwa nuaeng bulan diakonia, tabuka ma rohanta. Nang pe ganup rumah tangga dilean sada amplop. sipasahathon tu huria di bulan diakonia on. Molo ringgas rohamuna, ala adong piga minggu di bagasan bulan September on, boi jaloonmuna muse amplop i sian sintuamuna. Pasahat hamu tu huria. Keluarga na mangalehon diakoni tu huria, saya akan pastikan dia tidak akan jatuh miskin. Dan saya malah akan mendoakan Tuhan akan membalas 100 kali lipat. Amin. Jangan susah tanganmu untuk memberi ke gereja. Karena yang dilakukan diakonia bukan untuk sintua, bukan untuk pendeta. Dari kita untuk kita dan kepada kita. Membantu angka ina na mabalu, membantu angka anak yatim piatu, membantu angka keluarga yang terpuruk, membantu angka keluarga yang hona dampak COVID, sama sekali beli beras saja susah 1 liter. Hape hita boi dope laho tu salon, boi dope hita marfoto-foto makan di restoran. Hape ia donganta memikirkan setengah liter beras saja sudah susah. Boha? Apakah kita tidak tergerak? Taulahon ma sitolu tugas i ate. Marhite turpuk on, diajak do hita bermarturia, ikutlah Yesus. Lain kalau dikatakan ikutlah Yesus, lain dengan ikut-ikutan. Beda kan? Ikutlah, tapi jangan ikut-ikutan. Kalau ikut-ikutan, tidak punya keputusan. Tapi kalau ikutlah, dia punya keputusan. Mana yang mau kau ikutkan? Sibolis i manang Tuhan i. Ingkon adong keputusan. Molo naeng taihuthon Jesus, tatinggalhon ma angka hajahaton i. Taula ma angka na denggan. Mengikut Yesus, keputusanku, ya. Sekolah minggu lagunya kan? Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku. Akhirnya kalimat di atas, di belakangnya, ku tak ingkar. Ku tak ingkar itu. Ambil keputusan saya ikut Yesus, jangan ingkari. Di dalam mengikut Yesus, di dalamnya ada perbuatan baik. Bermarturia, berkoinonia, terakhir, mari berdiakonia. Taurupi ma diakoniata, alana di bulan na naeng ro, di bulan Oktober, kembali lagi akan berjalan amplop, taurupi marturia, ai nga sega be orgenta on. Dipijit-pijit na malo do angka na marorgen i. Molo na dipijit-pijit godang do na so bunyi suarana. Ai nga tapapungu tingki ulang tahun, alai hurang do dananta. Saonari di bulan on, tafokushon ma jo mardiakonia ate. Tu bulan Oktober, bermarturia ma hita. Jadi alani i hamu amang inang, manang aha pe na didok hamu tu huria, ndang na gabe marpogos. Alai ditambai Tuhan ma, tapatuduhon ma on ma ngolu, ya, haporseaon na mangolu, ingkon do bermarturia, ingkon do berkoinonia, ingkon do berdiakonia. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho Tuhan, ala nunga didongani Ho hami marsaor di bagasan minggu on. Diida Ho do Tuhan, marhite turpuk on dipaingot hami asa mangihuthon Ho, mengambil sada keputusan na pasti. Apapun resiko, molo nunga mangihuthon Jesus, ndang huingkari hami be. Alana nunga hudok hami, saya mau ikut Yesus. Walau suka dan duka, tetap ingkon do setia hami mangihuthon dalanmu. Molo angka penderitaan bersifat sementara do i. Molo bertahan hami di angka penderitaan i, justru gabe marmulia ma goarmu, hami pe dapot inganan di lambungmu. Jala dapot nami do kebahagiaan yang luar biasa. Hidup bersama Yesus selalu ada solusi. Hidup bersama Yesus selalu ada sukacita. Hidup bersama Yesus selalu membuat hati tenang. Molo i do huilala hami, boasa ma ingkon mandao hami sian Ho, Tuhan. Ajari hami asa tongtong huboto hami mandok mauliate. Ida Ho do nuaeng angka natoras na naeng mamboan ianakhon nasida tu bagasan pandidion na badia. Pasupasu ma natoras nang angka ianakhon, asa mensyukuri ari sadari on, boi nasida mandalanhon tanggung jawab nasida, mamboan ianakhon nasida mananda Ho marhite na dipasahat nasida pandidion na badia tu ianakhon nasida. Songon i nang di bulan diakonia, buka ma roha ni angka ruasmu, Tuhan, parhaladom nang hami angka pandita, asa boi hami berdiakonia di bulan on dohot denggan. Sude keluarga na mangalehon amplop diakonia, pasupasu ma, Tuhan, asa nasa na dilehon nasida tu huria tambahon ma 100 hali lipat tu nasida. Asa lam sukacita hami, Tuhan, molo tung hulehon hami tu huria, dapot hami do mansai balga balos sian pambahenan nami. Ndang sian huria i hujalo, alai sian Ho do, Tuhan, marhite angka ulaon-ulaon na hupatupa hami. Dipasupasu Ho do nasa ulaon nami. Dipasupasu Ho do nasa keluarga. Di angka keluarga na mangkasiholi, lumelumem, Tuhan. Tung nunga ganjang keluarga nasida paimahon silehonlehonmu, tung tangi ma Ho di pangidoan nasida. Lehon ma di nasida dakdanak, asa tamba ribur rumah tangga nasida, tamba las roha nasida di siala silehonlehonmu tu nasida. Di angka dongan nami na marsahit, Amang T.P. Simanjuntak, Sintua W. Banjarnahor, Kesiana boru Tampubolon, Nyonya R. Manurung, Sri boru Sormin, Fredi Simatupang, Marhulalan Tambunan, Patar T.P. Hutauruk, Tupal Nainggolan, Evangelis Sumihar Hasoloan Sianipar, Nyonya Pasaribu boru Simanjuntak, Dermawan boru Simanjuntak, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata boru Simangungsong, Nyonya Sintua Lumbantoruan boru Hutasoit, Nyonya Sintua Marbun boru Nainggolan, Siti Bonur Sianipar, Ferdinandus Tampubolon, Nyonya Purba Situmorang, Katrin Saputri Napitupulu, Sintua S.P. Hutasoit, Nyonya Siahaan boru Sitanggang, Florida boru Manalu, Las Maria boru Panjaitan, Naomi boru Sianturi, Asnita boru Garingging, Andar Sidabalok, K.M. Sihombing, Nyonya Simanjuntak boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Nyonya Sintua J. Nainggolan boru Silalahi, Raden Marpaung, Sintua L. Tamba, Soni Sitohang, Angel Panggabean, Nyonya Baster Manurung boru Aruan. Molo tung adong dope angka dongan nami na marsahit alai ndang huboto hami, tanganmu ma, Tuhan, na mangalehon hamamalum marhite ubat na pinangke nasida tangan dokter, rumah sakit, paramedis. Asa marhitehite i jaloon nasida ma hamamalum jala boi rap dohot hami marpungu mamuji pasangaphon goarmu na badia di inganan on, jala boi na dirawat di rumah sakit mulak tu keluarga nasida marpungu bersama keluarga masing-masing. Songon i nang di tingki on martangiang hami tu keluarga Amang Sintua Crosbin Siahaan naung dijou Ho nasida, Tuhan. Ho ma na mangalehon pangapulion dohot hagogoon di keluarga na tinadingkon ni amanami Sintua Crosbin Siahaan on. Asa margogo nasida, lam tu tangna porseaon nasida, jala i ma na paling denggan, ala nunga diadopi amanami sintua Krospin Sianon, sada angka sahit na komplikasi. Alai sadari on nunga dijou Ho ibana. Tu bagasan tanganMu ma hupasahat hami sude keluarga besar, asa boi denggan sude acara demi acara, adat demi adat, pasahathon nang tu pemakaman. Ho ma Tuhan na mandongani hami saluhutna keluarga besar HKBP Rawamangun, ala mangula do amang sintua Krospin saleleng so pensiun nasida di huria HKBP Rawamangun on. Turut do hami saluhutna berduka cita atas panjouonMu tu nasida. Martangiang hami nang tu angka ianakhonnami na so dapot karejo, angka keluarga na hona PHK. Lehon ma kemudahan-kemudahan di na mangalului angka parkarejoan. Lehon kesabaran dan tetap semangat. Ala huilala hami maol ni na mangalului parkarejoan di tingki on. Ianakhonnami na sedang menyusun skripsi, na menunggu jadwal sidang. Ho ma Tuhan na mamasumasu penantian on. Jala pasupasu sude dosen asa unang lalap nasida, asa pintor boi dibaen jadwal sidang skripsi nasida. Songon i nang angka ianakhonnami na marsikola, ala nunga godang angka sikola na melaksanakan tatap muka. Pasupasu sude ianakhonnami Tuhan, nang hami. Gohi hami marhite TondiM, asa dipadao sian Covid-19, dipadao sian nasa parsahiton, dipadao sian nasa parmaraan, asa tongtong tanganMu Tuhan mangaramoti hami, mamasumasu hami, ala Ho do partanobatoannami. Mauliate ma di Ho Tuhan, satongkin on naeng udutannami ma acaranami, i ma di pandidion na badia tu 18 halak dakdanak. Mauliate ma di Ho Tuhan, sesa jumolo dosa nang pangalaosionnami. Marhite Jesus Kristus jalo ma tangiangnami, asi ma rohaM. Amen. Marende ma hita huhut, tapasahat ma peleanta, dohot na di jabu pe, tapasahat ma peleanta tu Debata. Baik. Dipahatop ma angka natoras masuk. Mohon suami istri lengkap satu bangku bersama dengan anak-anaknya. Kalau masih ada suaminya yang belum masuk gereja, kami tunggu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan angka dakdanak on, sai asi ma roham, jalo ma nasida gabe anakkonmu, pasupasu jala pargogoi ma nasida, mangiahi hangoluan sogot, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Antong hamu angka dongan na mamboan dakdanak sididion on. Tangihon hamu ma hata ni Tuhan Jesus. Laho ma hamu tu liat portibi on, ninna mandok angka siseanna, podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do ganup ari rasa ro ajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi, dapotan hangoluan. Alai na so porsea, hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma angka na mamboan dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijama. Alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma, loas hamu ma angka dakdanak i ro tu ahu, unang orai hamu nasida. Ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudokkon on tu hamu, manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Antong, hatindangkon hamu ma jolo hata haporseaonta i, rap ma hamu mandok. Andorang so habubuhan. Na mulak mangolu di ari patoluhon. Ahu porsea di Tondi Parbadia. Antong, alusi hamu ma hata na husungkun on. Dipangido hamu nuaeng didion angka dakdanak on tu bagasan na hinaporseaonmuna. Alusi hamu ma. Beha, na olo do hamu mamodai anakkonmuna on, asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata? Alusi hamu ma. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus? Alusi hamu ma. Antong tapasahat ma nasida tu Debata marhitehite pandidion na badia. Ro ma hamu. Ale Arin Angela Nauli Sihombing, hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Pasupasu Tuhan Debata ma ho di hamu on tu bagasan harajaon Debata olat ro di. Amin. Ale Alesia Carla Arleta Sidauruk. Ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, tu bagasan goar ni Tondi Par. Ma ho di habamongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Dian Anugrah Ronauli Pasaribu. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habongotmon tu bagasan harajaon Debata olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Jordan Sintong Sihombing. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Rafael Tirta Daunimara Pasaribu. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon Debata olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Aura Putri Sidabutar. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Seril Fitriani Pangaribuan. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon Debata olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Dicabut ma, boasa marpake-pake songon on pardede. Makanya jangan terlambat datang ya. Ale Zefanya Naomi boru Togatorop. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai dipasupasu Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Joane Kristi Rosmauli Nababan. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di ho, nuaeng tu bagasan harajaon Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Briel Josephine hasiannami Sinabariba. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai dipasupasu Debata ma ho di hababangotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Na hulian nangkin dia. Dari mana tinggal? Ben Jevano. Ale Ben Jevano Hutapea, hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habangotmon tu bagasan harajaon Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Cecilia Raisa Eliana Lumbantoruan. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Hati-hati. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma ho di hababangotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Sintia Claudi Sitohang. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habangotmon tu bagasan harajaon Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale John Harar Arizon Simatupang. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Hati-hati, licin. Pasupasu Debata ma ho di harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Ivana Gail Saron Laoli, hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amen. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habangotmon tu bagasan harajaon Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Pegangin aja, pegangin. Ale Kristi Adelina Hasian Siregar. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Dipasupasu Debata ma ho di hababangotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Jeslin Tiar Stefani Pasaribu. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habangotmon tu bagasan harajaon Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Kesia Yuspri Eliana Lubis. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Dipasupasu Debata ma ho di hababangotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Jongjong ma angka natoras, diabing be ma angka ianakhonna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami angka dakdanak on tu Ho, jala dijangkon Ho do nasida gabe anakkonmu, marhitehite pandidion na badia i, asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham di angka natoras ni dakdanak on, sai pargogoi jala ajari ma nasida manoguhon dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 145, laos jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsaehon hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohanami da ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin, amin, amin. seluruh pendeta HKBP Rawamangun dan parhalado, juga tim multimedia, tim musik, seluruhnya yang melayani hari ini, mengucapkan kepada kita semuanya selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.